Séville en 1898, la même année que Damaso Alonso et que Federico Garcia Lorca, andalou comme lui et dont il est l'admirateur et ami, Vincent Alexandre s'inscrit dans la génération de 1927, dite aussi de la dictature. Les poètes espagnols de cette génération éprouvaient les uns envers les autres une amitié ainsi qu'une grande admiration, dont Vincent garde le goût violent des formes et des couleurs de sa terre natale. On le dit surréaliste, mais il refuse toute appartenance à une école et dénonce le principe de l'écriture automatique. Était-il le dernier des romantiques, celui-là même qui dit que les peintures et poésie sont sœurs jumelles et qu'il peint avec sa plume? Cloué au lit lorsque s'installe la dictature, le poète assiste à l'exode de ceux qu'il aimait. Entré en poésie, sa maladie lui épargnant une fastidieuse carrière commerciale, comme il le dit lui-même, il ne cessera jamais de vivre avec une passion totale dans ce qu'il considère comme le plus beau métier, celui de poète. Prix Nobel de littérature en 1977, les poètes espagnols actuels le considèrent comme leur véritable maître. Histoire du cœur, travaillé pendant 8 ans entre 1945 et 1953, et dont j'ai extrait « Le poète chante pour tous », sera accompagné d'Exaltation de Joaquín Turina, disparu un an plus tôt. Ils sont là tous, et tu les regardes passer. Ah, oui, tous. Et comme tu voudrais te mêler à eux et t'y reconnaître. Le tourbillon furieux de ton cœur te rend fou. Masse frénétique de douleur projetée contre les muettes parois intérieures de ta chair. Et alors, en un ultime effort, tu te décides. Il passe. Oui. Tous passent maintenant. Il y a des enfants, des femmes, des hommes sérieux, un deuil certain, des regards. Et une seule masse, un être unique défile concentré. Et toi, cœur serré, crispé par ta douleur solitaire, en un ultime effort, tu plonges. Comme tu te trouves et te découvres, avec sérénité, tu te livres à la vague. Doucement, tu dérives et tu vas pousser comme on baisse. Et tu n'es que douceur. Et tu entends une dense rumeur comme un cantique sourd. Ce sont des milliers de cœurs qui ne font qu'un seul cœur qui t'entraîne. Et pour toutes les oreilles, oui, vois comme ils t'écoutent. Ils s'écoutent eux-mêmes. Ils s'écoutent une unique voix qui les chante, masse même du chant. Ils se meuvent comme une onde. Et toi, soumis, presque dissous, tu te reconnais le centre de leur être. Sonne la voix qui les entraîne. Ils se couchent comme un chemin. Tous les pieds maintenant la foule, avec la beauté, la foule et la grave de leur chair. Et elle déploie et s'offre, et toute la masse gravement défile. Elle monte comme une montagne. C'est le sentier de ceux qui marchent. Et jusqu'au pic clair, elle monte. Et le soleil s'ouvre sur les fronts. Et à la cime, en sa grandeur, ils sont tous là qui chantent. Et c'est ta voix qui les exprime. Ta voix collective et forte.
et un ciel de puissance, pleinement existant, majestueux, se fait le plein écho de l'homme.